Dostlar, bu tarihi set. Gogi bugün ışkış bolat. Kobalcıp durum. Kobalcıp kanak koymay. Korkup durum. Na kızılga basmayımız ya. Onda. Қазірде мысалы, мынау әуе қорғаныс күштерінің курсанттарын бірнеше жігітті сол оқытып жатырмыз. Қарапайым мен журналист немесе қарапайым адамдар біз шаламыз ба? Үйреніп, келіп, ұшқыш бола аламыз ба? Бізге келіп жатыр, мысалы, үлкен-үлкен кісілер келіп жатыр. Жарты сағат ақау мен уже соны үйреніп оқып жатырмын. Қалай қиын ба? Мына жоғарыдан қорқатындар бар, кетіп қалады. Неше жастағы студентсіз? Мен қазір курсантпын, 81-ге келген. 81 жастағы курсант. Теорияны біз 180 сағат оқытамыз. Сонда әуесқой ұшқыш болу үшін 6 ай тек қана сонымен айналыссақ біз ұшқыш бола аламыз ба? Әрине. Сіз ертең бастасаңыз, 6 айдың ішінде ұшып үйреніп шығасыз. Ал қанша ақша керек? Қанша мен қазір айта алмаймын. Шамамен 5 миллионның шамасы. 5 миллионға машина алайын ба, әлде ұшып алайын ба деп ойланып қалдым ғой. Тойота 2000. 2000. Иә, 2 орындық. Тұрмай ма екен, мен отырып көрейін бе? 300 килограмм әр кеткенде. Сынып қалмай ма? Сынбайды. Меніңше машинаның іші сияқты екен. Қазір өзім кіргенде барлығын көрсетем. Енді машинаның сияқты емес, кішкене өзгерістер. Кез келген жерде тоқтай алмайсың ғой. Сондықтан қауіпсіздікке өте маңызды қараймыз. Іштей дайын болу керек. Психология жағынан. Сосын біліп тұру керек, қандай қимыл жасау керек екен. Қорықтым. Жоқ, қорқатын ештеңесі жоқ. Бүгін мен ұшып көремін, достар. Мен бас кетпеймін ана. Мен ұстап тұрайын. Отырыңыз. Мына жаққа отырамын ба? Мында. Телевизор да бар. Телевизор емес ол. Қазір мен ар жағына шығайын. Достар, ана каустрофобтар мында жалғыз қалмаңыздар. Кішкентай іші. Қолмен ұстамайтын, бір қолмен ұстайтын. Сол қолмен ұстайсыз. Сол қолмен? Мынау газ, кәдімгі машинаның газы бар ғой. Мынаның барлығы бұл жылдамдық көрсететін, не газ бар ма жоқ па, мынау кілті ма не? Запасы старт. Достар, мен жай ғана отырмаймын да, мен мында бүгін екінші ұшқыш боламын. Арманның орындалуы деген осы шығар. Кеттік енді, дайынмын мен. Сіз апарасыз ба? Жоқ, мен емес, басқалар. Жарайды. Мен ұшпаймын бүгін. Жарайды. Тексеріңізші белдігімді. Бәрі жақсы болады ғой, аға. Әрине. Алға!
өте қорқынышты екен. Қазір. Мынаны көтеремін. Достар, керемет. Адреналин деп осын айт. Сөзбен жеткізу мүмкін емес. Мен жылап алдым, мынаның ішінде отырып. Қорқаннан келіңіздер, достар, келіңіздер, үйреніңіздер. Негізі мында өз үшін келіп бір екі рет көруге болады ма? Ұшып. Әрине болады. Әрине болады.